ay suportahan ang misyon ng simbahan. At dito nga, yung pagkupkop dito sa mga alagad ay yung bibigay na anuman na suporta, whether monetary or in kind, para sa simbahan, no? Mayroon na rin po kasing nangyari na yung kinasal ay hindi na kontento sa binigay sa simbahan, yung mag-asawa, kundi dahil nakita nilang kailangan ng electric fan, dinonate, eh, malaking electric fan, yung ganan. So ito po'y ulit, wag natin tignan sa parang binabayaran ng sakramento. Okay, tapos kailangan ka pang makipagtawaran. Hindi, kundi ito po'y isang pasasalamat sa Panginoon at isang tuwa na tayo'y kabilang na sa banal niyang pamilya. At ang pagsuporta natin lagi sa misyon ng Panginoon. Kasi kung hindi tayo susuportahan, eh, wala akong pagsweldo kay Myong. No, no, yung ganon. O kaya pag may mga nasira, wala tayong panggastos sa simbahan. Kaya ito po, diyan natin sana tignan. Isang pasasalamat, isang tuwa, kagalakan, na kabilang na tayo ngayon dito sa bayan ng Diyos at yung pagsuporta natin para magpatuloy ang paglaganap ng kanyang mabuting balita at marami pang makikinabang sa kanyang biyaya. Amen. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at manalangin. Ang isasagot natin sa bawat idudulog nating panalangin sa Panginoon, "Ipabal me kekami, O Ginu, ing mipangakung Espiritu." Ipabal me kekami, O Ginu, ing mipangakung Espiritu. Ba ing Iglesia Katolika, anu kenu me dinaun ing bie mu, itagulaling na ing keyang sarili king pamipasyag king kekeng kaligtasan, kambe ning alang sawang kapagmalasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding kekaming pamilya Kristiyano, anung nu kenu mu nasang patakman ing kekang lugud, maging santungan nu ning kapayapan at tula ring sablang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ban ding kekeng kayanakan a maralas maliligalig, pauli ning dewakan at pamikasala, at king wakas maging paralitikung espiritual, manakit la sanang santungan at pangakayap king kekang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Bang ing kekang komunidad Kristiyano a mitipun ngeni king lagyu mu, parati ya sanang magtamasa king manatiling presensya ning kekang Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ipabal me kekami, O Ginu, ing mipangakung Espiritu. Ngeni, kaming sarili tang kapagnasan. O Ginu ning lugud, parala me kekami ing Espiritu mu, ban isundu na keng patnubayan at pasiknangan. Ing pamamatula ning kekang Espiritu Santo, datang sa king kekeng yatu, at tairan no ring sablang tau, papunta king alang anggang ligaya. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang Iglesia. Ing maulang tula a ipagkalub mu kekami, dasan na sa ing kayang kaganapan karing banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ya pa mu rin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan, a parating para king kapakanan mi. I Kristo ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na mabibie ya mangga man king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya, laing makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi. Jesus, datang kang, datang kang maligaya. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na ing talasuyu mung i Monsignor Antonio, kambe di Francisco at Banjo, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. King aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngeni ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamu makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, mayap na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan me sanang mitmung ganaka ing kekang balayan, at kapamilatan da reting misteryo ning kekeng pangakabus, idala mu ke sana king ligaya ning pangasubling mebie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.